dey affect us till now na because we like things now now. We wan get the thing now now. As e dey hot, oya make dey answer. We no dey like build future. That's why we dey face so many problems till now. At the end, we come dey regret. See, make I tell you truth. I think governance should be by merit. Person wey work, make dem give am another chance. Then you understand? Na song wey sweet, na DJ dey replay. Na you dey put for repeat. So if the person work, give am another chance. Edo youth and people wey dey for Edo State, una need to speak. Una need to talk. If the person work, give am another chance, make e work. Because this one wey we dey rush now, our lives matter o. The thing wey you dey rush for now, if you no talk now, e go affect you for future. You need to talk. Your vote count. Your voice count.